Na Ateliers 89 tabata tin un celebracion di nan di 10 aña di existencia. Esaki ta un logro grandi pa director. Pa 10 aña nan a duna un cantidad di 700 exposicion. No ta wega. Oh, bon, hopi bon. Pa recorda e ocasion aki, a prepara un anochi pa publico. 10 aña dunando diferente alumno les di arte y a la vez duna chance na artistanan local expone nan arte tambe. Esaki ta un exito pa señor Elvis Lopez. Nos ta celebrando e asina cu nan, dunando e oportunidad na nos muchanan cu nos a manda studia afo. Hunto cu e leraar y un dama cu ta den residencia cerca nos, Jasmina de Flamingo, asina cu nan nos a crea e exposicion anochi, cu no tin nada di haber cu ningun otro exposicion cu nos tin, ta un experiencia di bo mes y un instalacion completo. A yega 10 aña, pero esaki no ta significa cu lo para. Debi cu tin mas sorpresa na caminda. Habrimento di Museo di Arte Contemporaneo di Aruba. Pa 20, 25 aña largo, tur artista aki na Aruba a desea di tin un museo di arte contemporaneo. Y nos ta habrie e siguiente exposicion, 18 di maart, 19 di mainta. Nos ta cuminsa cu gradici Fundacion Mondriaan di Hulanda, cu pa 10 aña largo, ta kier pa nos keda existi. Tambe nos Stichting Doen di Hulanda, cu a support Caribbean Link. Caribbean Link ta e proyecto di mas bunita cu nos tin, of un proyecto di mas bunita cu nos tin. Paso nos a trece 10 mucha yong di Caribe, anto nos a duna e oportunidad di conoce curadornan, pa ta online continuamente, pa tur hende di Caribe internacional, lesa di nan y mira nan, ora cu nan ta aki na Aruba, ora nan ta convivi hunto, 10 mucha di islanan pober di Caribe. E artista ta contento cu e gobierno actual a reconoce nan trabou cu nan ta hasi pa hopi aña. No pa Aruba so, pero rond mundo. Por fin e gobierno aki a reconoce nos cu e Caribe Link cu nos ta traha tur aña aki na Ateliers ya pa 4 aña caba. E cos mas grandi cu nos ta haciendo cu den 10 aña nos a manda hopi studia afo. Dus nos a manda mas di 100, 200 hende studia afo. Awor cu nan ta back, nan caba di studia, nan ta fada di Hulanda y nan kier bin traha back na Aruba. Nos ta duna anochi e oportunidad na esnan cu ta akinan actualmente, na Kevin Schuit, na Tusha Cruz, Wilfred Jansen, y asina cu nan, Jarmil Herman, ta, por ehempel, ta un ta autodidact. Nunca el a bay un academia. Sin embargo, e un artista local. Anto, tambe nos por yuda. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Boekhout. E anochi tabata yen cu artista local, cu a duna nan presentacion na tur esnan presente. Director di Ateliers 89 ta gradici tur esnan cu a sostene Atelier durante tur e añanan aki. Well, sigur, Meneer Lopez, masha, masha pabien. Fiel televidente di nos. Si.